Haino hai belai khe kirima singcha koktwma lai thangjak sal kisa swkang. Bupha sak baithangni sajwkno bwtharmani bithi charwi tabuk haino hai Sonamura PS bai khopjak Rampodo kamini Suchitra Debbarma bini sak baithangni bwsajwk Remi Debbarmano bwtharwi se khibikha kobong sinchrebwi. Belai no kirima singcha koktwma, koktwmani bisingtwi saimankha Rampodo kamini buma Suchitra Debbarma bwsai Amit Debbarma nogo kwrwisani omo hai patimung patikha tabuk belai khe kha kwmang chajak bupha Amit Debbarma tei kamini lukurok. Yagulo naimwthangrok twlang thangkha postmortem ni bagwi. Naitongdi choya kwrwi Kwtal Yapri News. Gothona hwnkhe swkango bwskangni sonibaro bo waisa haikhe mwtahanai kobong sebinai wngmani aphuru khe lama choliya hwnkhe ang tangnai chanai ba hwnkhe o tini hwnkhe hor thanai o borok swkang thulaijak, thulaimani no hai aswk tak fan bo rijak kwchangmani hinwi wngjak ta, tani rijak hwnkhe bo sao miya kisa kulum kakhani sao tei khe ang sai miya. Kulum kamoro ano saya do, bo sao ta tini hwnkhe khe. Samani khe bong ta phano ri rok thukulwi kwlang thaka, mwtai kwchang jago hinwi nai. Hwnkhe rw rang thaka 5ta ni somoio thangwi nai, ta hinwi rai phaikha, rai phaimani pore hwnkhe girja o thanani hinwi aphuru 9ta baji kisa hwnkhe 9ta time girja hwnkhe borok kwnwi tholaijak bachaya khu hwnkhe sosamani bachaya khu hwnkhe chwrai bachaya khu hinwi bo to bachakha hwnkhe thanani thangnani sa thangkha. Jugal jang khe lama o rijak thangma se chwrai kuno wngya khorang paya hwnkhe ang tamo khani naimani bo hwno bokhorok ni hinjak tong hwnwi sanai hwnkhe tamo khani naimani bo tei no bokhorok ni hinjago hwnkhe boni chwrai langma kunu phano kwrwi kha. Tani umorok umo somwi thangbai khe bukhuk rok sak rok kwrwi somwi thangbai khe nok phainai babun swngmani. Wngkha hwnkhe parang borok bai koi jona swngjak swngwi nai bo sao ta hinwi ang no kobong se bwtharmani. Emne bo boro twlangwi thang? Twlangwi thangmani khe chwng to tini roibar ba girja khlaina thangmani ta. Je bo girja o, je bo girja o twlangmani aphuru khe a chwrai thwijak da na khe kwthang no twlango bono? Thwijak nwngnai ta 5ta ni somoi se bo lama chwrai thang khe to kwthwi nwngnai bwle. Hwnkhe ang to saimanya ta nai thwijak ba. Bo kwthwi se bo girja o twlango na? Aphuru khe bo phirogwi da twi phai pina khe tamo khlai tong? Lama o thangwi nai ang bo thangjak ta hwnkhe thangna pore hwnkhe bono swngkha ta hinwi chwrai ta tini khorang paya aswk din hwnkhe mwnwi thango kok rok swngwi thango haji khusi thanglaima ba tini le wngya hinwi nai swngma se. Chwrai naina male sak kuphur wngwi nai khukchwrwi somwi thaka. Hwnkhe to ang to wngkhe to chwrai hamas phailiya hwnkhe langma soi thaka hinwi uansugwi nai bono saliya hwnkhe bo to saimajak nung nai na. Hwnkhe bo nok hindi hindi hinwi phaimani nok hindi babun swngmani tamo khanai babun langma kwrwi khe bono hwnkhe hinwi bo sa chwrai langma se thakala hinwi hwnkhe no kesa se mesa se wnglainai borok koijono phai swnglaikha romlaikha hwnkhe bo sa bono bwtharo hinwi sao kobong sinani hinwi sao. Ang to thwikhe bo ani to kha khama bwle, tongphano bono to kha khamwi tei maliya hwnkhe kwthwi singkhe ba tei tamo khlai sina ba kabujak kha kheno ang bo kisa lengwi thakha hwnkhe no siliya o twlang lai kha hwnkhe kisa misa sikiri kana wng lai khana police rok phainai romwi twlang thakha ta. Rimi Debbarma. Tamo? Rimi Debbarma. Rimi Debbarma. Suchita Debbarma. Nini mung khe? Amit Debbarma. Nono para ni mung khe tamo khobjak? Kalapara. Rampodo. Kalapara. Rampodo. Rampodo. PS hwnkhe? Sonamura. Sonamura. Acha.